Praise the Lord. Alléluia. Hallelujah. Amen. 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 Meɖe kuku míado gbe ɖa. Inclinons-nous dans la prière. Papa mída akpe na Père, nous te remercions. Akpe na wo ɖe ɣeyiɣi la ta. Merci pour ce moment. Akpe na wo ɖe wò lɔlɔ̃ ta. Merci pour ton amour. Abraham ƒe Mawu, Dieu d'Abraham, Isaac ƒe Mawu, Dieu d'Isaac, Yakob ƒe Mawu. Dieu de Jacob. Enye Mawu na blematɔwo. Tu fus le Dieu des prédécesseurs. Egakpɔtɔ nye Mawu ma egbe. Et tu demeures le même Dieu aujourd'hui. Mètrɔ. Tu n'as pas changé Mèle dza trɔ. Et tu ne changeras point. Ale nèlea. Tel tu es, Nenema ko negakpɔtɔ tu le. Demeures toujours le même. Elɔ̃ viwo ta. Tu as aimé tes enfants, Eƒoa nu na wo edziedzi. Pour cela tu leur parles constamment. Egale dza ƒo nu. Tu veux encore parler. Tso gbe aɖe gbe ma kea. Depuis la nuit des temps, Ame ko nèzãna. C'est des personnes que tu utilises. Amenuvevea ta. À cause de la grâce, Egakpɔ kplu suetɔ ya be yeagazã wo. Tu as vu la moindre de tes coupes que tu veux Papa, encore mais miao utiliser. mignota. Père, cela n'est pas synonyme de notre perfection, mais il est plutôt ta grâce. Papa va ƒo nu to mía dzi. Père, viens parler au travers de nous. Mie wo mie wo dukɔ le to dzi. Ton peuple est à l'écoute. Eya ta ƒo nu na wo. Pour cela, parle-leur. Amen. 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 Ŋdi ya megato mía Aƒetɔ kple mía Ɖela Yesu dzi eye medo ŋdi nyuie na mi. Par le biais de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ, je vous dis bonjour. Ame yiwo katã gava ŋdi ya kple ame yiwo katã le to ɖom mí le xixe go ne ame fiwo katã mi le to Yesu dzi la medo ŋdi nyuie na mi. Vous tous qui êtes là ce matin et tous ceux-là qui nous reçoivent à travers le monde entier, par le biais de Christ Jésus, je vous adresse mon bonjour. Enye dzidzɔ nam C'est une joie pour moi be mele nua me tom que malgré que je traverse les épreuves, wo hã le nua me tom malgré que tu traverses les épreuves, mía katã míele to nua me malgré que nous traversons les épreuves, vɔ Mawu na míele agbe. Dieu nous a encore accordé la vie. Enɔna nya ɖe gblɔm be eyi ke ke mi meku o mi le agbe míabe afɔ le to ya dzia anyo wale ne susu. Et je déclare souvent une parole que pendant que nous traversons les difficultés, tu n'es pas mort dedans et tu as tes pieds dans ce camp, tu réussiras au-delà de ce que tu penses. Alléluia. Amen. Elabena na amewo le ɖi ɖase nenema Parce que quand les gens rendent témoignage ainsi, nanye be ele dza wɔ tɔwɔ tsã. Amen. Amen. Sache que Dieu te le fera également. Nu yi la nye dzideƒo na wò ame si tɔ mekpɔ wɔ enye be wò ŋutɔ ele ele kpɔ ele se ele wɔ amewo tɔ xɔse wo ne gblɔ na wo be a ne te le wɔ amewo tɔa ye tɔa hã ele dza wɔe na ye tsã. Amen. Le courage que tu dois prendre, c'est que les témoignages que tu entends dans le camp de prière ici doivent te réconforter afin que tu saches que si Dieu arrive à le faire aux gens, quelle que soit la durée, il te le fera également. Ŋdi ya mi ƒoa nu kuna ɖe gbɔgbɔme kuxiwo ŋuti. Et ce matin, nous développons le thème lié aux difficultés spirituelles. Megblɔna be kuxi yiwo me amegbetɔ tona le anyigba dzi la ɖeka ye nye nu vɔ̃. Alors, je dis souvent que l'origine des difficultés que l'homme traverse ici-bas, le premier ou la première origine, c'est le péché. Dzɔtsoƒe na ɖeka nye nu vɔ̃ evelia ye nye fiƒode. La première origine, c'est le péché. La deuxième, c'est la malédiction. Eye etɔ̃lia ye nye gbɔgbɔ vɔ̃wo. Et la troisième origine est liée aux démons. Ɖeka ye nye dzesi mi gakpɔ fifi la. Nous venons d'écouter un témoignage qui est un signe palpable. Ne ame agbeagbe Si un être humain qui est vivant, xevi va le eme l'oiseau est dans son corps, ye amea megale agbe ne eɖokui o. La personne ne vit plus indépendamment. Xevi ma ƒe gbɔgbɔ ye le kplɔm. Et la personne est contrôlée par l'esprit de cet oiseau. Ta dɔlélewo Les maladies, evi ma dziwo les stérilités, esrɔ̃maɖewo les célibats, ahedadawo les pauvretés, yometitiwo. Les persécutions, Efegbawo, les fardeaux de dette, esrɔ̃maɖemaɖewo, les célibats, gbogbo nye gbɔgbɔme be kuxi. La majeure partie de ces problèmes sont spirituels. Eye ame ɖeke mate ma kpɔ gbɔgbɔa me anya nu si le wɔm ahe dziɖuɖu ava na o. Et personne ici-bas ne peut sonder la spiritualité de tes difficultés afin de t'accorder la solution adéquate. Vɔ ame si sɔgbe ye wowɔe va yi agate ma wɔe la, eya nye Yehowa Mawu. Amen. Celui qui est prêt, qui l'avait fait et qui peut le faire encore, c'est l'Éternel Dieu. Eya ta mi le gbe do ge ɖa. Pour cela, nous allons prier. Vevietɔ míame geɖewo le Afrika. Spécialement plusieurs personnes en Afrique, Gbɔgbɔme be kuxiwo nye míabe kuxiwo. Nous avons des difficultés spirituelles. Elabe le Mawu manyamanya me la, míatɔwo míatɔgbewo tsɔ mi da asi na Mawu maƒonuwo. Parce que dans l'ignorance, nos grands-pères, nos grands-mères, nos parents nous ont confiés au Dieu muet. Eye Mawu yawo eyi wozu futɔ na mía dzidzimeawo. Et ces dieux sont devenus ennemis à notre descendance ou génération. Elabena Yesu Kristo eva be yeana agbe kpakple ye ba gbɔsɔsɔ, gake wobe Mawu vi la va be yeana agbe kple ba gbɔsɔsɔ, gake Abosam va be yeawu be yeagblẽ. Le Fils de Dieu est venu afin de donner la vie en abondance. Mais le diable, quant à lui, il est là pour tuer afin de dérober. Vɔa ame yi ke va be yeana agbe kple ba gbɔsɔsɔ la, Mais celui qui est venu afin de donner la vie en abondance, esesẽ wui. La personne est plus puissante que le diable. Esesẽ wu Satana. La personne est plus puissante que le diable. Ele dza ɖu dzi na wɔ ŋdi kanye ya. Amen. Et Jésus te donnera la victoire ce matin même. Sã va yi srɔ̃gbegbe mebɔ ale o. Dans le passé, le divorce est rare. Mi nyɛ be Nous savons mía amegbetɔwo be agbe mele nyɔ ya o. que le caractère de vie des hommes n'est pas bon. Vɔ ne dzi gɔme nɛ la, Mais quand vous fouillez un peu l'origine, srɔ̃gbegbeawo be dzɔtsoƒe geɖeawo nye gbɔgbɔmekuxiwo. La majeure partie des divorces sont spirituels. Leke ate ŋu wɔ Comment est-ce que tu peux faire anya bena gbɔgbɔmenya ye et se rendre compte que c'est une difficulté spirituelle? Ke ame si nye gbɔgbɔmeme la ye koe la te nya. C'est un homme spirituel qui peut se rendre compte que ton problème est spirituel. Mawu ye nye gbɔgbɔ. C'est Dieu qui est esprit. Ame aɖeke mekpɔnɛ o. Personne ne peut le voir physiquement. Vɔ eya kpɔna míawo. Mais Dieu nous voit du lieu où il est. Mi le xixe ame eve me. Nous sommes dans deux différents mondes. Xixe ɖeka me mi le ya. Voici le premier monde dans lequel nous sommes ici. Xixe velia nye viviti me xixe. Le deuxième monde est le monde des ténèbres. Ne wokɔ yi fi ma, Lorsqu'on t'emmène dans le monde des ténèbres, ne Mawu meɖe o, ame ɖeke mate xɔ na o. si Dieu ne vole pas à ton secours afin de te délivrer, personne ne pourra venir là. Ne wotsɔ wò nu nyuie ɖe yi fi ma, Mawu axɔe le wo si fifi. Amen. S'ils apportent l'un de tes biens dans le monde spirituel, Dieu le leur arrachera. Ta meɖe kuku. S'il vous plaît, Medi míaxlẽ ʋegbe Biblia ya nam. Je voudrais qu'on lise un texte. Míaxlẽ nu le Samuel ƒe agbalẽ Lisons dans le livre du prophète Samuel, gbãtɔ 1 eta Samuel, 6 chapitre 16, kpukpui 14. Verset 14. Míanɔ xlẽ kpukpui míanɔ hẽ blewu blewu blewu. Samuel ƒe agbalẽ eta wui gbãtɔ ta 6 kpukpui 14. 1 Samuel chapitre 16, verset 14. Et nous allons lire à petit coup le verset. Samuel ƒe agbalẽ eta gbãtɔ ta 6 kpukpui 13. Míaxlẽ kpukpui gbã do ŋgɔ. Oya ate nɔ xlẽ le français me do ŋgɔ. Eye wosɔ gbea Samuel eta gbãtɔ ta 6 kpukpui. 24. 1 Samuel chapitre 16, verset 14. L'esprit de l'Éternel se retira de Saül, qui fut agité par un mauvais esprit venant de l'Éternel. Amen. Oh, amen. Amen. Samuel ƒe agbalẽ gbãtɔ ta 16 be kpukpui 14 be eye Yehowa ƒe gbɔgbɔ dzo. Samuel ƒe agbalẽ. Samuel ƒe agbalẽ gbãtɔ ta eta 60 be kpukpui 14. Be kpukpui 14. Ke Yehowa ƒe gbɔgbɔ dzo le Saul dzi eye gbɔgbɔ vɔ̃e ɖe tso Yehowa gbɔ va nɔa fu ɖem nɛ. Amen. Amen. Mikpɔa? Vous voyez, Mebe je dis, xixea me ve me ye mi le. Nous vivons dans deux différents mondes. Xixe ɖeka ye mi le kpɔ nye ya. Voici le premier monde que nous voyons physiquement. Ye ame ɖeke mele kpɔ vivimetɔ ya o. Et personne ne voit le monde des ténèbres. Negbe Mawu ɖeka ye le kpɔ gbɔgbɔmetɔ. En dehors de Dieu seul qui voit le monde spirituel. Mi le ƒo nu ku ɖe gbɔgbɔvɔ̃wo ŋuti. Nous sommes en train de parler des démons ou des esprits mauvais. Dɔléleawo. Les maladies. Kpakple gbɔgbɔvɔ̃wo be dɔwɔna ŋuti. Et les œuvres des démons. Menɔna gbɔ mele gbɔgblɔm be. Je dis. Dɔléle geɖewo be dzɔtsoƒea enye gbɔgbɔvɔ̃wo. L'origine de plusieurs maladies est liée aux démons. Ye Biblia gblɔ le afii. C'est ce que la Bible a dit dans ce passage. Me kae nye Saul? Qui est Saül? Saul la enye efia gbãtɔ na Israel. Et Saül fut le premier roi en Israël. Elabena Parce que Samuel enye fia gbãtɔ si ke kplɔ Israel. Samuel est le premier roi qui a eu. Alo taflatse ye nye nyagblɔɖila si ganye fia. Voilà, Samuel était le prophète roi qui avait dirigé premièrement Israël. Enye nyagblɔɖila gã gbanye efia. Et il est un grand roi et en même temps prophète. Eye wokplɔ Israel. Il a dirigé Israël. Eƒe gbogbo ɖe. Pendant plusieurs années. Hafi wòva si ami na Saul. Ye wòtsɔ ɖo fia ɖe Israël. Avant d'oindre Saül, il l'a établi roi en Israël. Biblia bena. La Bible dit. Eyime ke wosi ami ne Saul ɖo fia la. Samuel, après avoir oint Saül. Saul tsɔ ɖo fia. Et Samuel l'a établi roi. Saul, wosi ami ne gama me Mawu ƒe gbɔgbɔ le dzi. Alors, Saül, après être oint, l'Esprit de Dieu se reposait sur lui. Vɔa eva gbe toɖoɖo Mawu. Mais il a désobéi finalement à la voix de Dieu. Ye Mawu ƒe gbɔgbɔ dzo. Et l'Esprit de Dieu s'est retiré de lui. Afi Mawu ƒe gbɔgbɔ megale o Mawu vi dzi o la, gbɔgbɔ vɔ̃wo la te nɔ do nuƒo na wò. Là où il n'y a plus l'Esprit de Dieu, sur toi, l'enfant de Dieu, les démons peuvent t'agacer, t'importuner à tout moment. Elabe o Mawu vi o mate mlɔ anyi le gbɔgbɔ kɔkɔe abe ŋutikɔkɔe me. Ye gbɔgbɔ ɖe la va agba va dɔ kple wò. Ne dɔna kple wò sa, egbea Yesu le dza ɖu edzi. Amen. Parce que toi, enfant de Dieu, tu ne peux jamais te coucher sous la conduite du Saint-Esprit dans cette gloire afin que les démons viennent coucher avec toi. S'ils le faisaient auparavant, à partir de ce matin, Dieu les vaincra. Gbɔgbɔ kɔkɔe la ezo wònye. Le Saint-Esprit est un feu. Efiana nu. Qui calcine. Ehona nu, egbana nu tsã. Qui arrache et qui brise les choses. Wobe Mawu ƒe gbɔgbɔ dzo le Saul dzi eye gbɔgbɔ vɔ̃ ɖe vana va dona nuƒo nɛ. La Bible déclare que l'Esprit de Dieu s'est retiré de Saül et il était agité par un esprit mauvais venant de l'Éternel. Ao, gbɔgbɔ vɔ̃ va dona nuƒo nɛ. Ok. Nyati ma me dzi be nagblɔ fi ma. Ok. Et l'esprit mauvais venait l'agiter. Elabe ne xlẽ nua le afi ya la, menye nyagblɔɖila ye le gblɔ be gbɔgbɔa tso dziƒo. Ame ye le gbɔgblɔ be gbɔgbɔ ɖe vana. Ela nyi gbɔgbɔa la nyi tso Yehowa gbɔ. Vɔa Yehowa meɖo gbɔgbɔ vɔ̃ o, gbɔgbɔ kɔkɔe le Yehowa si. Ok. Alors, si nous faites la lecture, ce qui est écrit ici, peut-être celui qui voudrait écrire le verset, c'est lui qui a ajouté que l'Esprit venait de l'Éternel. Mais l'Éternel ne possède pas un démon. Ɔ meɖe kuku mi kplɔ ɖoa. Est-ce que vous me suivez? Yehowa la te ŋu démon. L'Éternel peut permettre, Le yi me ke wòtsɔ dziwò sa. Pendant qu'il t'avait protégé, Eye wòva ɖe alɔ le dziwò. Et il ôte sa protection de toi, Gbɔgbɔ vɔ̃ la va. Les démons viendront. Vɔ Yehowa medɔna gbɔgbɔ vɔ̃. Mais l'Éternel ne peut pas envoyer des démons vers un homme. Mi gblɔ nam be amen. Amen. Yehowa la gbɔgbɔ kɔkɔe wòdɔna. L'Éternel ne fait qu'envoyer le Saint-Esprit. Vɔ eyi Saul megale Mawu ƒe gbɔgbɔ be kpɔkpɔ to la gbɔgbɔ vɔ̃wo va. Puisque Saül ne vivait plus sous la conduite du Saint-Esprit, c'était le démon qui l'avait visité. Vɔ Mawu ye ɖe mɔ le ŋuti yena ɛɛ nyagblɔla ya le gbɔgbɔm be etso Yehowa gbɔ vɔa menye gɔme nyi be gbɔgbɔ vɔ̃wo tso Yehowa gbɔ ye o vɔa Mawu be mɔ ɖeɖe me ne Mawu meɖe mɔ o ne Mawu mena mɔ o gbɔgbɔwo mava o. C'est sous la permission de Dieu que les démons étaient venus agiter Saül. Raison pour laquelle, alors l'auteur qui a écrit le passage disait que l'esprit mauvais est venu de la part de l'Éternel. Se ɖa. Écoute, Gbɔgbɔ vɔ̃ ma nana be Saul dzena dɔ. Alors ces démons rendaient malade Saül. Ne gbɔgbɔa va lekea. Quand le démon descend sur lui, Gbɔgbɔa dzena dzi ko buna ɖe eɖokui. Le démon tombe sur lui et il s'évanouit. Efia blibo Israel fia. Le roi d'Israël en personne, Ame yi ke le kplɔ Israel bliboa. Celui qui dirigeait la nation d'Israël entière, Gbɔgbɔ nana woyina ɖi me. L'esprit faisait qu'il s'évanouissait. Meganɔna eɖokui me. Et il n'était plus en lui-même dans sa peau. Kaka va se ɖe ga yi me ke gbɔgbɔ vɔ̃ ɖe asi. Jusqu'au point que le démon ne l'abandonne. Edɔlia me gbɔgbɔ ɖe sia ɖe yi ke dzena dziwoa Yesu le dza nye dzo fifi la. Amen. Amen. Je déclare ce matin, tout esprit de maladie qui t'attaque souvent ce matin, Jésus le chassera de ton corps. Ne dɔwɔ va. Lorsque ta maladie se déclenche, Ne ho na wa. Si elle se déclenche, Eku dzro na wo zi ɖeka. Tu préfères même mourir. Ame geɖewo mi gbɔna le afi ya be. Plusieurs personnes vous dites ici, Edɔ ya ko le dza wu ye gbe ɖeka. C'est cette maladie qui finira par me tuer un jour. Egblɔna hã be. Tu dis aussi Ne dɔ ya dzo wu ye menyo wu o ma. Que si le mal te tue, c'est plus mieux. Mele dza wu o. Le mal ne va pas te tuer. Yesu le dza ɖu edzi fifi la. Jésus vaincra ta maladie maintenant même. Biblia gblɔ bena. La Bible dit, Wole ami sisi ɖe yi ke ate nya gbɔgbɔ vɔ̃ ma wole dzim. Alors ils étaient à la recherche de l'onction capable de chasser définitivement ce démon. Ye ŋutsu yi wova yi dzi ema yia nye ame yi ƒe ta nya mi tsɔ kɔsi ɖe ayamea. Alors l'homme qu'ils étaient allés chercher est le thème de celui que nous avons choisi cette semaine. David ye gblɔ be wosi ami ɖe ta nam. C'est David qui a déclaré, je suis oint d'huile. Ami sisi ɖe le dzi. Et une onction se reposait sur lui. Ami sisi ɖe le. Et il existe une onction Enyana gbɔgbɔ vɔ̃wo. Qui chasse les démons. Ne gbɔgbɔwo se wodana fɔ du me. Quand les démons apprennent de cette onction, ils prennent la clé des champs. Ami sisi wɔn le dza nya gbɔgbɔwo le ŋdi ya. Amen. Cette onction chassera les démons ce matin. Gbɔgbɔ yi be o ma ɖe srɔ̃. Les démons qui t'empêchent de te marier. Wo ya o ma se vivi ɖe Les foyer me. démons qui t'empêchent de jouir de ta vie conjugale. Wo ya o ma kpɔ dɔ. Les démons qui t'empêchent d'avoir du travail. Mama ɖe le ɖi ɖase sɔ. Il y a une maman qui a témoigné hier Be yewo be famille me la. Que dans leur famille, Mami ablɔ. C'est la sirène à blanc. Mami ablɔ ma ame yiwo nɔ trɔ subɔsubɔ me aɖo hi wɔwo la nya ekatɔgbe wònye. Alors- Mamiawo le ka ablɔ tsã le si. La sirène à blanc, ceux-là qui ont eu à faire l'idolâtrie peuvent maîtriser de quelle sirène il s'agit. Mi kpɔm ɖoa. Est-ce que vous me suivez? Ye nye yewo be domenyinu. Alors, c'est leur héritage dans la famille. Fifia ɖe. Maintenant, Mami ablɔ abe yewo ma se vivi na foyer o. La sirène à blanc les empêche de jouir de leur foyer conjugal. Enyi domenyinu gbegblẽ. C'est un héritage mauvais. Gbɔgbɔ si ke le famille dzi ɖum ye ma. Ça, c'est l'esprit qui domine la famille. Etsi viwo yome. Cet esprit a persécuté les enfants. Ƒome ɖewo lia. Il y a certaines familles. Ne le dza be ɖe srɔ̃ le ƒome ma me la. Si tu dois te marier dans la famille, Woabe nava yi ɖe nyɔnua le gbɔgbɔ ma gbɔ ana gbalẽ fi ma keŋgbe la trɔ gbɔ ava na gbalẽ On ƒe me. te réclame d'aller épouser premièrement. en offrant la dot auprès de l'esprit qui a incarné la fille avant de venir l'épouser ici normalement. Elabena Parce que gbɔgbɔa mele dza wa na ŋutifafa sɔleƒeawo ta nenema woawɔe enu woaxɔ nuwo la ɖu. L'esprit sans ces cérémonies menacera la famille ou le foyer. Sur ce, il doit consommer ses biens d'avance. Yeremia be Jérémie a dit, woɖu mía fofowo be kesinɔnuwo va yi. Ils ont eu à consommer les richesses de nos pères. Womagaɖu mía tɔ. Ils n'en consommeront plus les nôtres. Ne womeɖu gbɔ o womana miavo o ne womeɖu tsahe o ne womeɖu avuvi o ne womebla koklo o ɛɛ ne womebla koklo yi ne o mana miavo o woɖu va yi womagaɖu mía tɔ. Amen. Si ces démons ne consomment pas les chèvres, les chats, les chiots, les poulets, ils ne vous laisseront jamais la paix. Mais à partir d'aujourd'hui, ils ne consommeront plus rien dans votre vie. Vɔ kple Yesua Mais avec Jésus, anye nu si nanye. Le projet de Dieu s'accomplira pour ta vie. Nane dzɔe. Il s'est passé quelque chose. Saul be midzi ame aɖe nam Saül a dit, cherchez-moi quelqu'un si nya sankuƒoƒo qui sait jouer à la harpe ye woƒonɛ nyuie et qui joue avec expertise à la harpe, ne wòava nɔ ƒom afin que la personne vienne me jouer la harpe. Bene gbɔgbɔ vɔ̃a ne nɔ dzo ne dɔléle nya ne nɔ ne ma vo vi ɖe. Et dès que je serai menacé par les démons, lorsque la personne va commencer par jouer à la harpe, ces démons me quitteront et je serai un peu à l'aise. Efia bena Cela montre enuƒoƒo que l'instrument musical, ehadzidzi la chanson, enyana gbɔgbɔ vɔ̃. La musique et la chanson chassent les démons. Ta ame yiwo katã kpɔ amenuveve Tous ceux-là qui ont obtenu la grâce dzina ha de chanter, ƒona nu la de jouer un instrument, woɖo la nɔ agbe le kɔkɔenyenye me. Ils doivent vivre la sanctification, Atsaka kple Mawu. Être connectés à l'Esprit de Dieu, Anye be yewo meva kantata wɔgbe o. Afin de savoir qu'ils ne sont pas venus pour le folklore, Anya nu yi gbe woto. Afin de savoir le but pour lequel ils sont là. Vɔ dzɔgbevɔetɔ le Mais tsɔtsiwo me la malheureusement, dans les églises, abosam va léna groupe musical a. Satan arrive à saisir vite le groupe musical. Eto sesẽ woagbɔ na kpɔe le. La désobéissance se trouve chez eux. Ame mabumabu woagbɔ na kpɔe le. L'impolitesse se trouve chez eux. Hadodo gbegblẽwo woagbɔ na kpɔe Les le. Mauvaises compagnies se trouvent chez eux. Megatrɔ wɔ yɔyɔ na ame siwo katã va fi. J'invite encore tous ceux qui sont venus ici Makpɔ ame yiwo katã kpɔ amenuveve le fi dzina ha ƒona nu. Et tous ceux qui sont ici et qui ont la grâce d'être chants ou instrumentistes. Mianɔ gbɔgbɔ me kple miabe nunanawo. Et soyez connectés spirituellement avec vos dons. Abɔbɔ mia ɖokuiwo na dziƒo. Et soumettez-vous au ciel Be ne va nɔ anyi ɖe mia me. Afin qu'il siège en vous. Mi ma kplɔ mia ɖokuiwo vɔ gbɔgbɔ kɔkɔe ne nɔ kplɔ mi. Vous n'allez pas vous conduire vous-même, mais soyez plutôt conduits par le Saint-Esprit. Mi kpe ɖe ŋutinye mi katã miagblɔ amen. Aidez-moi à dire ensemble. Zi evelia miagblɔ amen. Amen. Menye groupe musical ƒe nufiafia ye mi le yi o. Nous ne sommes pas en train de faire un enseignement au groupe musical ce matin, Gake emɔ zɔm mi le. Mais nous parcourons un chemin. Ne be yetso atakpa me va yina ɖe lomea o mate ŋu ɖo tse vie zi ɖeka ne o meto ŋɔtsɛ o. Voilà, quand vous quittez Atakpamé pour la destination de Lomé, vous n'allez pas voler en l'air et tomber en même temps à Lomé, mais il faut forcément traverser Notché. O mate ŋu to o mate ŋu to ŋɔtsɛ ŋuti ava ɖo tse vie zi ɖeka o. Oui, vous n'allez pas traverser, bien passer outre Notché et arriver à Tsévié en même temps. Ɔɖo la to ŋɔtsɛ tsakpoe. Mais il faut forcément traverser la ville de Notché. Ta eye wònye be mi le ƒo nuku ɖe nunana si nya gbɔgbɔ vɔ̃ le Saul ŋutia edze be míatɔ asi akpa ma. Pendant que nous sommes en train de parler du don qui avait chassé les démons en Saül, il faut qu'on touche aussi ce point. Ta amewo tsɔna groupe musical alo nuƒoƒo hadzidzi tsɔ wɔna hadzedze. Les gens sont en train de blaguer avec leur don de chanter et leur instrument qu'ils jouent. Woawo kpe be yewo ya. Hadzedze be nue. Et Ne ils kpɔ pensent wobe que c'est de la awudodo blague. Et quand tu vois leur habillement, Ne kpɔ ga ɖewo mea. quand tu les découvres des fois, Meɖina xɔsetɔtɔ. Ce n'est même pas à l'image d'un croyant. Vɔa Mais nunana nyuie ɖe le wo ame hafi. Ils ont un bon don en eux. Mise ɖa. Écoutez, Wobe esime ke wova yi yɔ David va. On dit, lorsque David a été interpellé, Ye David ya ƒona nu gbadzina ha. David jouait à la harpe et chantait en même temps. Nu yi woyɔna be sankua ye le papa si ye ya. Alors, voici la harpe de notre papa qu'il joue souvent. Papa ye ya. C'est ce que le papa a. Ɛhɛn. Eye papa tɔ ƒoƒo tso ɖekadze me kaka yi pastor. Kaka va xɔ gbɔ ɖe me tsã. Ne mi le ƒo ne mi le dzi ha le afi ya egba ƒo nɛ. Le papa a commencé par jouer l'instrument depuis la jeunesse et lorsqu'il a été appelé comme pasteur, il a continué par jouer ceci jusqu'à sa retraite. Et dans ce camp de prière, quand on chante, il joue. Alléluia. Amen. Ta egba ƒo nɛ. Mais il joue aussi son accordéon. Ne mi gbe tɔ hadzidzi kɔa. Hallelujah. Eya. Eya ye David kɔkɔna. Alors c'est ce que David prenait. Ye ne le ƒoma. Lorsqu'il le joue, Mise ɖa. Écoutez, Ne gbe nya tɔ ƒoƒo kɔa. Quand il commence par jouer à la harpe, Gbɔgbɔ vɔ̃wo la nɔ si. Les démons fuyaient Saül. Ne tɔ hadzidzia. Quand il commence par chanter, Woe nye fia. Mawu woe nye fia. Woe nye fia. Yesu woe. Efia kae nenye lo woe. Woe nye fia. Mawu woe. Woe nye fia lo woe. Yesu woe. Veuillez vous asseoir. Ta ava gbedoxɔ me ko. Venir dans le temple seulement. Be yava ƒo sanku alo yava dzi ha alo yava ƒo ginta. Afin de venir chanter, jouer à la harpe ou à la guitare. Alo yava ƒo batterie. Ou venir jouer à la batterie. Atsɔ nua ɖo hadzedze me. Et commencez pas blaguer avec ton instrument. Ne mi kpɔ dzi nɔ Mawu ku ne mia me Mawu Si ŋuti vous la. voyez comment Dieu s'enflamme en colère contre ces gens de Ye ŋutɔ personnes, mate ŋu va va ƒo mi o ta ye. Lui-même, parce qu'il ne peut pas descendre pour vous frapper. Elabe mi menya nu yi gbe mi to. Parce que vous méconnaissez la raison pour laquelle vous êtes venus. Ne yi gaɖo mea ne wogbe ƒo nu vɔ kɔa, woato le tsɔtsixɔa me Mawu nya tsã meka wo. Et Woawo medzina be yewoase Mawu nya tsã o. Quand il se rend à l'église, après avoir joué, après avoir chanté, ils sortent du temple, ils n'aiment même pas écouter la parole de Dieu et ils n'en s'intéressent même pas. Groupe musical le tsɔtsixɔ me. Les groupes musicaux dans nos églises. Ah, woatsɔ ɖewo tsɔna nuɖuɖu va ne wowɔ vɔ tsã, woanɔ nu ɖum wuyawuya le fi ma le Ah. fi yi ke wo ƒo nu. On apporte de la nourriture à certains, ils se mettent à manger là où ils sont. Ameawo menya nu egbewo to. Ils méconnaissent ce pourquoi ils sont venus. Nenema David wɔe ma. Est-ce que c'est ce que David avait fait? Woawɔe nene ya misisi ala va. Est-ce qu'on peut le faire ainsi afin que l'onction se manifeste? Madzia nye madzi wa. Vais-je chanter, ne pas chanter? Ne dzro mi ye madzi. Si je veux, je vais chanter. Vɔ eva. Mais tu es déjà venu. Ne le afi ya Mawu tsɔ nunana na wo abe hadzila ene eye nenɔna kplɔta ne dzina ha kple amewo le groupe musical le miabe gbedoxɔ me la, medzi be nàtrɔ wò susu anye be hadzidzi nyana gbɔgbɔ vɔ̃. Amen. Amisisi ke le eme la, amisisia ewɔna nukunu. Amen. Nye mese miabe ameno ɖe. Amen. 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 Si tu es ici et tu m'entends de quelque part et que le Seigneur t'a fait grâce et tu as ta place dans le groupe musical, tu chantes peut-être, tu joues un instrument peut-être, je voudrais attirer votre attention afin que vous sachiez que par la chanson, par les instruments, les démons prennent la fuite. Amen. Amen. Eha ya yewo tɔ dzidzi kɔa, yewo le ha dzim le Mawu kafum kɔa. Ils ont commencé par chanter en louant Dieu seulement. Wobe ne David tɔ hadzidzia. La Bible dit quand David se met à chanter, Alléluia. Amen. Eye wova kplɔe va. Lorsqu'on l'a amené, Ye Saul kpɔ be wowo yɔna be meka o, ebe nye nye David, meka be vi, be Isai be vi. Saül l'a vu et l'a interrogé, mais comment t'appelles-tu? Il a répondu, je m'appelle David. Tu es l'enfant de qui? Je suis l'enfant d'Isaï. Menye Isai ƒe vi. Oui, je suis le fils d'Isaï. Mi ɖo tom. Écoutez-moi. Ebe ame yiwo nya nua ƒoƒo, yewo ƒo ne nyuie ɖe ye le dzi. Ame yiwo nya nua ƒoƒo, yewo ƒo ne nyuie ɖe. Saül. Menye ame yiwo le ƒom glimaglima enyo ame viviwoa awo. Woƒo ne vɔ wogba ƒo ne tsã nyuie ɖe. Saül a bien précisé, je cherche un instrumentiste qui joue avec expert. Je ne cherche pas quelqu'un qui va bricoler ou un bricoleur. Se. Écoute. Ya ame ɖe to ne be Isai be vi ɖe le woyɔna be David eƒona sanku ŋutɔ. Et quelqu'un lui a dit, il y a un fils d'Isaï qui s'appelle David, qui joue correctement à la harpe. Ye wòva kɔa. Et lorsqu'il est venu, Eha wòtɔ dzidzi kɔa. Il s'est mis à chanter simplement. Ne gbɔgbɔwo gadze Saul dzia. Si les démons descendent encore sur Saul Ye wò gayi ɖi mea. Et qu'il s'évanouit, Ne dɔléame gbɔgbɔa va. Quand l'esprit de maladie l'attaque, Amisisi ɖe le nyana gbɔgbɔwo. Il y a une onction qui chasse les démons. Mele amewo katã si o. Cette onction, tout le monde ne l'a pas. Vɔ wona David. Mais David, on la lui a donnée. Amisisi ɖe li. Il existe une onction Gbɔgbɔ ɖewo lia ela te nyawo vɔ ɖewo li ma te nyawo. Qui peut chasser certains démons et ne peut pas chasser d'autres. Nenema ye. C'est comme ça. Vɔ ɖe li ya. Mais il y a une onction. Gbɔgbɔ ɖeke ma te nɔ te ɖe nu. Aucun démon ne peut résister devant elle. Ne gbɔgbɔ ɖe le wò luʋɔ dzi ɖum. Si un démon domine ton âme, Be ya dɔnɔ na nye kaka la ku. Et le démon a décrété que tu sois malade à vie. Amisisi kpekpe ya. Une lourde onction Anye le ŋdi ya. Les chassera ce matin. Mebe anye le ŋdi ya. Elle les chassera ce matin. Ne le afi ɖe gblɔ amen ɖe dzi. Si tu es quelque part, réponds Amen. Ne gbɔgbɔ ɖe li be woya wo ma ɖe srɔ̃. Si un démon t'empêche de te marier, Woya wo ma dzi vi o. Un démon t'empêche de faire des Woya wo enfants, ma kpɔ un dɔ démon gbeɖe o. t'empêche d'avoir du travail, Ma se vivi na un foyer démon o. t'empêche de jouir de ta vie Gblɔ ne be conjugale. eda dze. Dis-lui qu'il a menti. Amisisi kpekpe ɖe le. Il existe une lourde onction Ele dza yɔ dɔ fifi la. Qui va te guérir maintenant même. Ela trɔ ŋuti o nya. Cette onction changera ton histoire. Mi gblɔna be amen. Répondez-moi. Amen. Ŋusẽ ɖe sia ɖe. Toutes les puissances Le ɖu luʋɔwo dzi. Qui dominent ton âme. Eɖi tsa le gbedoɖaƒewo. Tu t'es promené dans plusieurs centres de prière. Eɖi tsa. Tu t'es promené Le nuwɔƒe vovovo. Et chez plusieurs féticheurs. Eɖi tsa. Tu t'es promené. Nu yiwo nate ŋu wɔe wɔe. Tout ce que tu peux faire pour être libéré, tu les as fait. Vɔ agbowo katã le tutu. Mais tous les portails sont fermés. Amisisi ɖe le eʋu na agbowo. Amen. Il existe une onction qui ouvre tous les portails. Wobe amidada la ŋena kɔkutsiwo. On dit l'onction brise les jougs. Ɛ menye onction ko amidada. Ok, l'onction. Ɛ amidada si nye be ne amisisi sesẽ. Ok, une forte et lourde onction brise les jougs. Ta ne ʋɔtruwo tu ɖe nu o ye amisisi akpɛ la ela ŋe gametsiawo le ŋgɔ. Amen. Si les portes sont fermées devant toi et que l'onction est lourde, elle brisera les portes. Ta. Ame ɖe ne se. Que quelqu'un écoute. Fifi dze. Maintenant même. Gbɔgbɔ yiwo be womavo. Les démons qui menacent ta paix. Wole dzadzo. Amen. Ils partiront de façon absolue. Wova ɖo ame aɖewo be viwo me. Ces démons ont pris possession des enfants de certains parents. Wotsɔ aglãdzedze. On se met à eux la rébellion, Eto sesẽ. La tête dure, la Amen, désobéissance, mabou, mabou. L'impolitesse, Efififi. La kleptomanie. Tsɔ va de ɖeviwo me. Ils ont semé ces mauvaises envies en tes enfants. Gɔ̃ hã. Dessus quoi? Wotsɔ adze tsɔ de viwo me le aƒe me be woazu yewo be dɔnu yewoanɔ to dzi anɔ gblẽ nu le aƒe me. Fifi dza wola tso. Amen. Ils ont transmis la sorcellerie à ton enfant dans la maison afin qu'il devienne un instrument par qui ils passeront pour détruire. Mais ce matin, la sorcellerie s'en ira. Wobe ne wole sanku ƒom le ha dzim le Yehowa ƒe ŋkɔ yɔm la. Et pendant qu'on chante en jouant à la harpe, en mentionnant le nom de l'Éternel, Gbɔgbɔ vɔ̃a dzona. Les démons qui menaçaient Efia bena- Saül partent. Efia be dɔ yi lém Saul la gbɔgbɔ vɔ̃e tsɔ dɔa. Voilà, ce qui montre clairement que la maladie dont souffre Saül provient d'un démon. Elabe Mawu ƒe ŋutikɔkɔe dzo. Parce que la gloire de Dieu l'avait quitté. Aku drɔ̃e kpoa. Faire des rêves, Akpɔ be ŋɖe wɔ le alɔme kenukenu ala dzɔ nyawo. Et tu vois que tu as été attaqué dans le rêve. Et pendant que le jour se lève, physiquement, tu es atteint. Mi ame ɖewoa. Certains, Edzɔna tɛgbɛ. Cela arrive tous les jours. Ne nua gbava ne wo gba le alɔme tsa ɖe luʋɔwo ya le ŋzɔ kple Mawu enua ma ɖu dzi o owoe la ɖu nua dzi. Amen. Quelles que soient les attaques que les esprits vont t'infliger dans le sommeil, même si tu es dans le sommeil, ton âme est en connexion avec Dieu. Et c'est toi qui vas vaincre les attaques. Gaɖewo me ne wo be diabète wo kpɔ na o. Des fois, si on te diagnostique le diabète, Ne ye gbɔgbɔmetɔ ya ne wonɔ atikea ela gba yi dzi. Et quand tu bois les médicaments, si le mal est spirituel, c'est maintenant que le taux va s'augmenter. Ne nye tension ye. S'il est question de la tension artérielle, Ne nɔ atikea. Si tu bois les produits, Eye wònye gbɔgbɔmetɔa maɖiɖi o ela ga yi dzi. Puisque c'est un mal spirituel, le taux ne va pas baisser, mais il va s'augmenter. Dɔkitawo be yewo megba le se nya wa gɔme. Les médecins diront que nous ne comprenons plus ta maladie. Womate se gɔme. Ils ne peuvent pas le comprendre. Gbɔgbɔmenya ye. C'est une maladie d'ordre Ame spirituel. ɖe ya le se gɔme. Il y a quelqu'un qui comprend cette maladie. Eya nye Yesu Kristo. Cette personne est Jésus-Christ. Ele dza nya gbɔgbɔ wa fifi le. Elle chassera ce démon maintenant. Gblɔ na be amen. Réponds-moi amen. Ne kpɔ ɖeɖefia. Quand tu as une révélation Alo ame ɖe do ŋugbe na o. Ou quelqu'un t'a fiancé, Alo anɔ kpɔ nu nyuiwo leke. Ou bien tu vois tes biens se pointer à Kaka wo l'horizon ŋutɔ anɔ kpɔ be nua le dza nyo vɔ. Et tu as l'impression que tu as même réussi la chose. Zã ɖe kɔa nua la trɔ gama. Quelque temps après, la chose tourne négativement. Elabe gbɔgbɔ ɖe le be. Parce qu'un démon veut Ye ma kpɔ o nyɔ na egbe ku sɔ. Et ne pas voir ton bonheur aujourd'hui ni demain. Egbe wo elo ela kɔe. Amen. Je déclare ce matin que le démon le veuille ou pas, il le verra. Me be gbɔgbɔ sia gbɔgbɔ. Les esprits de tout genre. Gblẽ gblẽ be gbɔgbɔ sia gbɔgbɔ. Déclare les esprits de tout genre Eyi le dzɔsɔƒe na nye numetoto. Qui sont à l'origine de mes épreuves, Le gbɔgbɔ me alo ŋutilã me. Spirituellement ou physiquement, Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Dans le nom de Jésus. Gbɔgbɔwo ne ƒo te agba. Que les démons plient bagage maintenant. Gbɔgbɔ kɔkɔe. Saint-Esprit, Sɔ fifi la. Manifeste-toi maintenant. Gbɔgbɔ sia gbɔgbɔ. Les esprits de tout genre. Gbɔgbɔ sia gbɔgbɔ. Les esprits de Oh, tout genre. Gbɔgbɔ sia gbɔgbɔ. Les esprits de tout genre. Shatabrakata. Kabababaraba. Wakotobrokototo. Lendabarabasuka. Emasorobobobobobo. Lebababarabasukataka. Kababarabaseketeke. Obababarabasokoto. Emamamarababababa. Gbɔgbɔ kɔkɔe. Saint-Esprit, Fifi la. Maintenant même. Gbɔgbɔ. Gbɔgbɔ sia gbɔgbɔ. Les esprits de tout genre. Gbɔgbɔ sia gbɔgbɔ. Les esprits de tout genre Eye wotsi te ɖe míaƒe agbe qui ŋuti. Se lèvent contre notre Le vie gbɔgbɔmenutowo me. Dans le monde spirituel, Be mi ma se vivi na gbea. Menaçant notre paix de jouir de la vie. Be dɔwò ma vɔ o Que ma ta maladie yi ŋgɔ. Ne sera pas guérie ni évoluée. Shakabayanda. Monderebayande. Marobo kotoko. Mazokataya. Le bababarabaya. Lebekateta. Bababaraba sekete. Míedo gbe ɖa le Yesu ƒe ŋkɔ me. Nous avons prié dans le nom de Jésus. Mi ɖo tom. Écoutez-moi. Eyi mele dza kpa dɔa kaba be magava xɔ ƒome siwo si vi mele o. Ne meɖe asi amewo la, maɖe kuku gã ɖe bena miniti vi ya mi dza tsɔ do gbe ɖa ame sia ame ne ge ɖe gbɔgbɔ me be wòaxɔ ebe nukunu kaba. Amen. Puisque je vais clôturer tôt le ministère ce matin afin de prier avec les couples sans enfants, les peu de temps qu'on passera dans la prière ce matin, je voudrais que tu te connectes à l'Esprit de Dieu afin de recevoir radicalement ton miracle. Se. Écoute, Gblɔ be Yehowa. Déclare, Éternel, Gbɔgbɔ sia gbɔgbɔ ɖuna luʋɔ nye dzi. Les esprits de tout genre qui dominent mon âme, Eye nu yi dzoe la wòtsɔ agbe nye wɔna. L'esprit fait de mon âme ce que bon leur semble. Ekpɔ ŋusẽ ɖe gbɔgbɔwo dzi. Tu as le pouvoir sur les démons. Ne enya Saul tɔ gbe ma gbe la. Si tu as eu à chasser les démons qui menaçaient Saül le jour-là, Eɖo nye hã dzinye. C'est mon tour aujourd'hui. Wɔ aʋa ɖe luʋɔ nye ta. Combat pour la cause de mon âme. Wɔ aʋa ɖe luʋɔ nye ta. Combat pour la cause de mon âme. Wɔ aʋa ɖe luʋɔ nye ta. Combat pour la cause de mon âme. Saint-Esprit. Makabro kotoko. Kabaraba shatabra. Lendabaraba suketeke. Robababaraba sheketeke. Masukatakabrayanda. Masokorobobobobo. Marabakatakabaya. Le mama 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 mama. Leketerebebebebebe. Lokatababarababa. Gbɔgbɔ sia gbɔgbɔ. Les esprits de tout genre Be yeawu o. Qui veulent te tuer, O ma se vivi na gbe o. Qui t'empêchent de jouir de ta vie, Be o ma kpɔ yayra o. Qui t'empêchent d'avoir la bénédiction, Be o ma yi ŋgɔ. Qui t'empêchent d'évoluer. Wo ya o ma ɖe se o ma dzi vi o. Tu ne vas pas te marier ni faire des enfants. Wo da dze. Ils ont menti. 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 Aʋa dzɔ. La bataille commence. Aʋa dzɔ. La bataille commence. Aʋa dzɔ. La bataille commence. Holy Ghost. Fire. Holy Ghost. Fire. Holy Ghost. Fire. Aʋa dzɔ le fi ma. La bataille s'engage là-bas. Luʋɔwo ne gbɔ. Que les âmes reviennent. Mambele Mesayanda. Mande Kambabe. Marakatarabaya. Kambo shande. Bosuka senda brokataka. Lembasanda brokotorobo. Maloka kabababa. Masuka brokotoko broyande. Malorian de bonga maboka. Masuba kataka. Lema shata. Míedo gbe ɖa le Yesu ƒe ŋkɔ me. Nous avons prié dans le nom de Jésus. Ya meɖe kuku míedo gbe ɖa le Yesu ƒe ŋkɔ me. Nous avons prié dans le nom de Jésus. Gblɔ be Yehowa. Déclare, Éternel, Nye nu nyuie ɖe sia ɖe. Toutes mes bonnes choses Eye netsɔ kpe ɖe ŋuti hafi meva anyigba ya dzi. Que tu as ajoutées à ma vie avant que je naisse ici-bas Ye gbɔgbɔwo lɔe be kɔ ɖe woabe fiaɖuƒe me. Et les démons les ont emmagasinés dans leur royaume. Aʋa ne dzɔ na xɔ nuwo na. Que la bataille s'enclenche afin que tu me récupères mes biens. Aʋa dzɔ. La Aʋa dzɔ. Jesus. Laba kabro kotoko. Aʋa dzɔ. La bataille s'enclenche. Yehowa. Éternel, Xɔ nye nu nyuiwo na. Récupère-moi mes biens. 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 Xɔ nye tsena nam. Récupère-moi mes droits. Xɔ nye yayrawo nam. Récupère-moi ma bénédiction. Xɔ nye nyɔnawo nam. Récupère-moi mon bonheur. Xɔ foyer nye le wo si. Récupère le foyer de leurs mains. Xɔ vi nyewo le wo si. Arrache mes enfants de leurs mains. Xɔ ga nye le wo si. Arrache mes finances de leurs Xɔ mains. anyigba le wo si. Arrache mes terrains de leurs mains. Xɔ ʋu nye le wo si. Arrache mes véhicules de leurs mains. Domenyinu nyewo le wo si. Arrache mes biens de leurs mains. Yehowa. Éternel, Xɔ wo fifi la. Arrache-la maintenant. Ɖoƒe nye. Ma position. Xɔ le wo si. Arrache-la de leurs mains. Xɔ le wo si. Arrache-la de leurs mains. Makabaya. Pandoro bayanda. Kabo seta. Sekatarababaya. Suketeke. Lukelebebebebe. Do gbe ɖa le Yesu ƒe ŋkɔme. Nous avons prié dans le nom de Jésus. Meɖe kuku amen. Amen. Mikɔ miaƒe asiwo yi dzi. Levez à présent vos deux mains. Tɔnye yiwo lé na amewo meɖe kuku eye amewo megasɔ gbɔ aleke o la mibi ɖe amewo ŋuti elabena gbɔgbɔ kɔkɔe le dza ɖe zɔ maɖe kuku na enɔnye kple fofonye tɔnyewo be ne tsitsi le ŋku dzi na woa wò la te ŋu ɖe ade ɖe afi ɖe be ame ɖe ŋgba va gbã tsitsia na o. Prière. Gbɔgbɔ kɔkɔe le dza ɖe zɔ. Prière à nos mamans et à nos papas, tous ceux qui ont les verres médicaux, de les laisser de côté, afin que par la manifestation du Saint-Esprit, vos verres médicaux ne soient pas cassés. Parce que le Saint-Esprit va se manifester ardemment et farouchement. Mawu ƒe gbɔgbɔ le dza ɖe zɔ fifi la. L'Esprit de Dieu va se manifester farouchement maintenant même. Luʋɔ akpe akpe yiwo le azewo ƒe takpekpe me. Les milliers d'âmes dans la réunion des sorciers. Yiwo wole tsuku agbe o. Et ils sont en train de torturer ta vie. Luʋɔwo le mami gbɔgbɔwo ba Ton âme se trouve entre les mains des sirènes des eaux, eda gbɔgbɔwo. Les esprits de serpents, Ekɔmama be ŋusẽwo. Les puissances des cultes secrets. Luʋɔwo le dza gbɔ. Ton âme va revenir maintenant même. Eya ta fifi lae. Pour cela, maintenant même, Dɔ gbɔgbɔ kɔkɔe. J'envoie le Saint-Esprit. Fi sia fi ne le. Où que tu sois maintenant. Ye tɔgbe tɔgbewo be nu ya. Et les esprits des aïeux, Mama mamawo be nu ya. Les esprits des grands-mères Le dza gblẽ agbewo dome. Veulent détruire ta vie. Gbɔgbɔ kɔkɔe. Saint-Esprit, Zɔ na kɔkɔwo va. Manifeste-toi et amène-les. Ɖewo le aƒu gɔme. Libère-les de la mer. Ɖewo le aƒu gɔme. Délivre-les de la mer. Ɖewo le anyigba gɔme. Libère de la terre. Ɖewo le avewo me. Libère-les des forêts. Ɖewo le tɔsisiwo me. Libère-les des rivières. Gbɔ tso aƒu me. Reviens de la mer. Gbɔ tso mamiwo be alɔ me. Reviens des mains des sirènes. Gbɔgbɔ kɔkɔe zɔ. Saint-Esprit, manifeste-toi. Kplɔ nyɔnuvi ma gbɔ. Alors reviens maintenant même. Mebe kplɔ nyɔnuvi ma gbɔ. Ramène cette fille. Gbɔgbɔ kɔkɔe kplɔ nyɔnuvi ma gbɔ. Saint-Esprit, ramène cette fille. Kplɔ nyɔnu ma gbɔ. Ramène cette femme Le avewo me. Des forêts. Gbɔgbɔ sia gbɔgbɔ. Les esprits de tout genre Eye wolé luʋɔ. Qui ont saisi ton âme, Ele tsaka o. qui sont en train de te troubler, Be o ma ɖe srɔ̃. T'empêchant de te marier, O ma dzi vi o. T'empêchant de faire des enfants. Gbɔgbɔwo ne tɔ. Que ces démons sortent, Wo ne tɔ. Qu'ils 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 sortent. Aʋa dzɔ. La bataille commence. La bataille commence. La bataille commence. La bataille commence. Aʋa dzɔ. La bataille s'enclenche Kaka aƒu gɔme. Jusqu'à la mer. Aʋa dzɔ. La bataille s'enclenche Fifi tsɛ. Maintenant même. Mebe aʋa dzɔ. La bataille s'enclenche Fifi tsɛ. Maintenant même. Gavi ɖe sia ɖe. Toutes les bagues d'alliance Eye wodo na wo le aƒu qu'on gɔme. t'a portées sous la mer. Mi gba nubabla wa. Nous brisons ces alliances. Dogo le aƒu gɔme be mariage Sors de me. la mer et reviens maintenant. Fifi la. Maintenant même. Ee gbɔgbɔ kɔkɔe. Saint-Esprit. Satabaya. Monde Kambabeka. Ƒomeda. Serpent de famille. Aze yiwo le famille me. Les sorciers de la famille Woɖe aboyo. T'ont pris en captivité. Wotsɔ luʋɔ wɔ kluvi. Ils ont rendu esclave ton âme. Ele fu kpe le woabe asi me. Tu souffres de leurs mains. Dogo le babla me. Sors de sa main. Dogo le me fifi la. Sors de sa main maintenant. Dogo le me fifi la. Sors de sa main maintenant. Dogo. Sors. Dogo. Sors. Dogo. Sors. Dogo. Sors. Game su. L'heure a sonné. Eɖo la ɖe srɔ̃. Tu dois te marier. Game su. L'heure a sonné. Eɖo la se vivi na foyer Tu o. dois jouir de ta vie conjugale. Game su. L'heure a sonné. Dzidzɔkpɔkpɔ yi ke gbɔgbɔmawo xɔ. Ta joie que les démons ont arrachée. Yesu ne xɔ le wo si na. Que Jésus te les récupère Wo maintenant. dzidzɔkpɔkpɔ. Ta joie intérieure. Wo vivi sese. Ta jouissance Foyer me tɔ. De ton foyer conjugal. Woxɔe le asi o. Ils te l'ont arraché. Yesu xɔe le wo si. Jésus la leur arrache maintenant. Xɔe. Reçois-le. Gbɔgbɔ kɔkɔe xɔe. Le Saint-Esprit l'a arraché. Xɔ nyɔnu ma tɔ gbɔ. Ramène la joie de cette femme. Marabakata. Mandalondeka. Shabarababa. Raikatabaya. Bondo brokoto. Moriandayande. Lema sukabra. Zundale kabaya. Fisia fi nele. Où que tu sois. Fifi la. Maintenant même. Fifi la. Maintenant même. Fifi la. Maintenant même. Gbɔgbɔ kɔkɔe. Saint-Esprit. Sɔ. Agis. Sors. Agis. Eta gbɔgbɔ. Les démons de serpent. Aze. La sorcellerie. Ƒome voduwo. Les idoles de famille. Esofiawo. Le feu les calcine. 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 Le Yesu ƒe Dans ŋkɔ me. le nom de Jésus. Ŋdi kanye ya. Ce matin, Edogo le wobe asi me. Tu es sorti de leurs mains. Gbɔgbɔ yiwo xɔna sebla. Les esprits qui sont souvent en complot, Le ŋdɔkusu me. En plein midi, Edogo le wobe asi me. Tu es sorti de leurs mains. Eye wowɔna dɔ. Les esprits qui se manifestent Le ezãtsitsina. Dans les nuits profondes, Edogo le wobe asi me. Tu es sorti de leurs mains. Ŋɔli gbɔgbɔwo. Les esprits de fantômes. Ne eku drɔ̃e koa. Quand tu rêves, Anɔ kpɔ ŋɔliwo. Tu ne fais que voir les fantômes. Anɔ kpɔ amekukuwo. Tu ne fais que voir les anciens morts. Dogo le wobe asi me. Sors de leurs mains maintenant. Dogo le wobe asi me. Sors de leurs mains maintenant. Dogo le ŋɔliwo be asi me. Sors des mains des fantômes. Ame ɖewo le afi ya. Il y en a qui sont ici. Anɔ ku drɔ̃e be ye le ave me. Tu rêves que tu es dans une forêt. Ave gbɔgbɔwo. Les esprits de forêt. Esofiawo. Le feu les calcine. Esofiawo. Le feu les calcine. Wo ya. Toi, Ne wodo ŋugbe na o. Quand on te fait le fiançailles, Ee gbɔgbɔ va gblẽ nɛ. Le démon vient briser votre fiançailles. Gbɔgbɔ va gblẽ nɛ. Le démon vient briser votre fiançailles. Dogo le babla ma me. Sors de ces liens maintenant. Dogo le babla ma me. Sors de ces liens maintenant. Dogo le babla ma me. Sors de ces liens maintenant. Dogo le babla ma me. Sors de ces liens maintenant. Dogo le babla ma me. Sors de ces liens maintenant. Mazarababaya. Dogo le babla ma me. Sors de ces liens maintenant. Fifi la. Maintenant, Gbɔgbɔ kɔkɔe. Saint-Esprit. Sors. Agis. Sors. Agis. Sors. Agis. Sarakandeka. Dogo le babla ma me. Sors de ces liens maintenant. Ne wodo ŋugbe be woawɔ nu nyuie ɖe na woa. On t'a promis une bonne chose. Ame ɖewo le wo gblẽ nɛ. Il y en a qui détruisent la promesse de cette bonne chose. Gbɔgbɔ va gblẽ na ŋugbedodoa. L'esprit détruit cette bonne promesse. Amea la va trɔ be ye ŋgba ya wɔe o. La personne refuse qu'elle ne va plus tenir à la promesse. Gbɔgbɔ ke sona nu o. Les esprits qui t'accusent. Ame nu so gbɔgbɔ. Les esprits d'accusation. Mɔxenu be gbɔgbɔ. Les esprits d'obstacle et d'empêchement. Menya gbɔgbɔ wa le yome na. Je le chasse maintenant de derrière toi. Se. Écoute, Gbɔgbɔ ɖe lea. Il existe un esprit Enye vɔvɔ̃ be gbɔgbɔ. Qui est l'esprit de peur. Ye wòsɔ do me o. C'est ce qu'il a semé en toi. Ne le zã ɖe adzika la nɔ so. Tantôt, tu as souvent peur. Enu vi ɖe ko na nɔ vɔ̃. Peu de choses, tu es saisi de peur. Menya gbɔgbɔ wa. Je chasse cet esprit. Menya gbɔgbɔ wa. Je le chasse. Menya gbɔgbɔ wa. Je le chasse maintenant. Menya gbɔgbɔ wa. Je chasse l'esprit de peur. Menya vɔvɔ Je gbɔgbɔ. chasse l'esprit de peur. Menya vɔvɔ Je gbɔgbɔ. chasse l'esprit de peur. Menya. Je le chasse. Menya. Je le chasse. Menya. Je le chasse. Karababaya. Vɔvɔ be gbɔgbɔ. L'esprit de peur. Apostole Paul xɔ Mawu nya gblɔ be L'apôtre Paul a dit dans la parole de Dieu, womena mi vɔvɔ gbɔgbɔ. On ne nous a pas donné l'esprit de peur, Negbe dzideƒo ƒe gbɔgbɔ. Mais plutôt l'esprit de courage. Eya ta mi xɔ dzideƒo gbɔgbɔ. Pour cela, recevez l'esprit de courage. Gbɔgbɔ si ɖena vɔvɔ le ame me. L'esprit qui ôte la peur de l'homme, Ye nye gbɔgbɔ kɔkɔe. Qui est le Saint-Esprit, Ne ge ɖe mia me. Qu'il vous intègre maintenant. Ne ge ɖe mia me. Qu'il vous intègre maintenant. So gbedzi À partir d'aujourd'hui, agba mlɔ anyi koa. Se coucher encore Anɔ ɖu nu le alɔ me. Et manger dans le rêve. Ame ɖe la va agba va dɔ gbɔ o. Quelqu'un vient coucher avec toi dans le sommeil. Alo wo ya agba dɔ kple ame ɖe. Ou bien toi-même tu couches avec quelqu'un dans le rêve. Ezo dze gbɔgbɔa dzi. Le feu calcine ces démons. Ezo dze gbɔgbɔa dzi. Le feu calcine les maris de nuit. Wotu ka o. Tu es délivré. Wotu ka mi. Tu es délivré. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Dans le nom de Jésus. Meɖe kuku mi da asi ɖe dɔlélewo dzi. Je vous en prie, placez la main là où vous avez mal. Mi da asi ɖe dɔlélewo dzi. Placez la main là où vous avez mal maintenant. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Dans le nom de Jésus, Dɔléle ɖe sia ɖe. Toutes sortes de maladies, Yesu yɔ dɔ mi. Jésus vous guérit. Edɔ si nye gbɔgbɔme be dɔ. La maladie d'ordre spirituel, Meɖe kuku. Je vous en prie, Meɖe kuku. Je vous en prie. Wɔ ɖeka meganɔ gbɔgblɔm be ne meva va Mawu va mia gbɔ ɖe vo wòva da asi ɖe dzinye ɖe voa hafi maxɔ dɔyɔyɔ o xɔsewo ŋgba nɔ gblɔ nene o. Unis-toi à moi maintenant et à l'Esprit de Dieu dans la prière afin d'avoir tout de suite ta guérison. Pour ne pas dire, après la prière, j'aurai l'occasion, la grâce de rencontrer l'homme de Dieu pour lui expliquer ma maladie afin qu'il prie pour moi. Non, enlève cette mentalité de ta tête. Xɔsewo ne gblɔ be fifi dze. Que ta foi te dise, maintenant même à l'instant T, Ne wodzi ha ye gbɔgbɔ vɔ to le Sɔlu me si ke nye dɔlélea me be gbɔgbɔ la tɔwɔ le dza to fifi dze. Amen. Si par la chanson, l'esprit de maladie qui menaçait Saül a été chassé, ta maladie et les esprits de maladie disparaîtront maintenant. Ta mi xɔ dɔyɔyɔ. Recevez la guérison maintenant même. Bebe mi xɔ dɔyɔyɔ. Recevez la guérison maintenant même. Bebe mi xɔ dɔyɔyɔ. Recevez la guérison maintenant même. Adzigbotɔ. L'épilepsie, cancer. Le cancer, Yesu yɔ dɔ. Jésus guérit. Fibrome. Les fibromes, Yesu yɔ dɔ. Jésus guérit. Kyste. Les kystes ovariens, Yesu yɔ dɔ. Jésus guérit. Akɔta o. Maux de poitrine, Yesu yɔ dɔ. Jésus guérit. Aɖuɖu ame o. Mal à dents, Yesu yɔ dɔ. Jésus te guérit. Adɔmenuwo. Les organes de ton ventre, Yesu yɔ dɔ. Jésus les guérit. Alĩ be dɔ. Les maux de hanche, Yesu yɔ dɔ. Jésus te guérit. Akpa ɖeka tutu. L'hémiplégie, Yesu yɔ dɔ. Jésus te guérit. Kyste. Les kystes ovariens, Enugbagbe ɖe sia ɖe. Alors toutes les entités vivantes Eyi le wo ŋutilã me. Dans ton corps Ezɔna. Qui rampent souvent, Anɔ se be ŋkɔ le tawo dzi. Tu l'entends souvent au niveau de ta tête. Gaɖo me va yina ƒodo me na. Des fois, tu ressens sa présence dans le ventre. Gaɖo me ava se be ŋkɔ le aliwo me. Des fois, tu ressens sa présence au niveau de la hanche. Nu sia nu zɔna. Tout ce qui est mobile Ne bu fifi dze. Dans ton corps, qu'il disparaisse maintenant même. Ne bu le Yesu ƒe ŋkɔ Que me. l'entité disparaisse au nom de Jésus. Ezɔna le wo vidzidɔ me. La chose est mobile dans ton utérus. Ne bu le Yesu ƒe ŋkɔ me. Qu'elle disparaisse au nom de Mi Jésus. xɔ dɔyɔyɔ. Recevez la guérison. Mi xɔ dɔyɔyɔ. Recevez la guérison. Eku le anɔ me. Tumeur dans tes seins, Diabète. Le diabète, Tension. L'hyper ou l'hypotension, Cholestérol be dɔ. L'excès de cholestérol. Yesu yɔ dɔ ma wo. Jésus guérit ces maladies. Dɔléle ɖe sia ɖe. Toutes sortes de maladies, Sida. Le sida, Hépatite. Les hépatites, Diabète. Le diabète, Tension. L'hypertension, Cholestérol be dɔ. L'excès de cholestérol, Gbɔdzɔgbɔdzɔ le ŋutsu me. L'impuissance sexuelle, Etsi gbegblẽ. Mauvaise semence, azoololigospermie, Hématie. La drépanocytose, Asthme be dɔ. L'asthme. Yesu yɔ dɔ mawo. Jésus guérit ces maladies. Koko. L'hémorroïde. Emiona ɖe tame na. Et ce mal a poussé dans ta tête. Ena etome tawo me fiona. Et cela fait que tu souffres des démangeaisons dans tes oreilles. Yesu yɔ dɔ ma na. Jésus t'en guérit. Mi xɔ dɔyɔyɔ. Recevez la guérison. Mi xɔ dɔyɔyɔ. Recevez la guérison. Gbɔdzɔgbɔdzɔ le ŋutsu me. L'impuissance sexuelle. Etsi gbegblẽ. L'azoololigospermie. Yesu yɔ dɔ ma. Jésus guérit ces maladies. Aɖuɖuame. Mal à dents. Lãme xɔdzo. Bouffée de chaleur. Vidzidɔ kukuwo. Les utérus infertiles. Yesu Kristu yɔ dɔ. Jésus-Christ vous guérit. Aɖaʋa dɔ. La dépression mentale. Ame yiwo le xɔ me kple ame yiwo le godo. Ceux qui sont sous observation et ceux qui sont dans leurs cellules. Yesu yɔ dɔ ma. Jésus vous guérit maintenant. Me yiwo katã le to ɖom le xexe gonea me. Tous ceux qui me reçoivent à travers le monde Kplibɔ entier. kplibɔ. La paralysie des deux pieds. Tsite na zɔ azɔli. Lève-toi et marche. Ele béquille dzi. Tu marches à béquille. Kɔkɔ béquillewo yi dzi. Soulève tes béquilles maintenant. Yesu yɔ dɔ. Jésus te guérit. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Au nom de Jésus, Dɔléle sia dɔléle. Toutes sortes de maladies, Anyigba ne ke nu woamiwo. Que la terre se fende afin de les engloutir. Ne le Togo. Si tu es au Togo, Ele Afrika. En Afrique, Ele xexe gonea me. Dans le monde entier, Gbɔgbɔ ɖe tsɔ agbewo ƒona bɔl. Un démon est en train de malmener ta vie. Egbea Yesu nye le yowòme. Amen. À partir d'aujourd'hui, le Seigneur Jésus chasse ce démon de ta vie. Wonya gbɔgbɔ yawo le Yesu ƒe ŋkɔ me. Ces démons sont chassés au nom de Jésus. Wò ame yi le to ɖom le xexe gonea me xɔ dɔyɔyɔ. Toi qui me reçois à travers le monde entier, reçois la guérison quelle que soit ta distance. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Au nom de Jésus, Yesu yɔ dɔ mi. Jésus vous guérit. Yesu yɔ dɔ mi. Jésus vous Yesu guérit. Yɔ dɔ mi. Jésus vous guérit. Mi ame yiwo ɖu fɛ. Ceux-là qui sont endettés, Gbɔgbɔvɔwo tutu mi ɖe fɛ me. Les démons vous ont poussé dans la dette. Mi ame yiwo mele sa nu o. Vous qui traînez la mévente, Mi ame yiwo mele kpɔ dɔ. Vous qui traînez le chômage, Mi ame yiwo mele dzi vi o. vous qui traînez l'infertilité, Yesu ɖu dzi na mi. Jésus a vaincu pour vous. Dɔwɔƒe yiwo wogbã. Les entreprises et sociétés que les démons ont détruites, Exe mɔ na mi ame ɖewo be dodo ɖe dzi. Les démons ont empêché votre promotion ou élévation. Egbe Yesu xɔ wo. Amen. Aujourd'hui, Jésus arrache votre promotion de leurs mains. Wo dodo ɖe dzia Yesu xɔ le wo si. Jésus arrache ton élévation de leurs mains. Yi na yi ŋkɔ. Vas-y connaître l'évolution Edziwo ne dze me. Et que ton cœur soit consolé. Lɔlɔ si le wo kple srɔ̃wo dome. L'amour qu'il y a entre toi et ton partenaire de vie, Eva xɔ lɔlɔ ma. Ces démons ont enlevé cet amour. Yesu tɔ xɔ lɔlɔa le wo si. Amen. Ce midi maintenant même, Jésus leur arrache votre amour conjugal. Le ŋdɔ ya. Ce midi, Yesu ɖu dzi na mi. Jésus a vaincu pour vous. Mi ame yiwo le avion me. Vous qui êtes dans le vol, Mi ame yiwo le bateau me le to ɖom mi. vous qui êtes dans le bateau en Mi nous ame yiwo le écoutant, ʋu me ɖa. vous qui êtes à bord de Mi ame yiwo votre le véhicule, aƒewo me. vous qui êtes dans vos maisons, Mi le bureau me. dans vos bureaux, Mi le camp me. dans les camps militaires, Le mission le duta la vous êtes en mission à l'extérieur quelque part. Nukunu ne dzɔ le agbewo me. Amen. Que le miracle ait lieu dans ta vie maintenant même. Kɔwo dzi le aƒewo me. Dans les hôpitaux comme à la maison. Xɔ miabe dziɖuɖu. Recevez votre victoire. Le Yesu ƒe ŋkɔ Au me. nom de Jésus. Ame yayrawo ne gblɔ amen. Que les bénis de Dieu disent Amen. Nɔvinye, dzi be makpe wo tɔxɛ ɖe wòtri ya ke me mi le août ya so 27 va ɖo 31 ya gbedodoɖa gã gbadave me le kpove. Be dua me le camp de prière Jésus est la solution. Sigbe be nu ko kpɔ eya nenea, nene pɛpɛ ye Mawu gbadza wɔ dɔ ye ŋka ɖo dzi be ela gba wɔe wu. Parce que enu sia nu ke le ke le kpovia, magblɔ nɔ be Mawu be ŋsẽ agba le ɖiɖi ɖe dzi. Kpɔa ŋdzi be tɔxɛ ɖea, makã etɔnye Papa Numɔvidodzi Paul ba sɛŋ na mi. Mía tɔ Papa Numɔvidodzi Paul la ɖe, mu yi sukulu sugbɔ. Egɔme nyi be ke yi le yi sukulu va ɖe afi ɖea, ŋkuvi va do ŋpo nɛ ye ŋkuvia na be ŋba yi sukulua sugbɔ. Eɖa ti sukulu, eva yi kpla dɔ. Ekpla dɔ keŋ gbɔ Mawu va yɔɛ ye be va kɔ ɖo kpo vɛ le wɔ dɔ. Vɔ ŋgblɔ kpɔ, ŋsusui kpɔ be ye mu yi sukulu o kpoa ye ŋutia amewo ne tsi ye mo ao, ao ŋgblɔ kpɔ ye mía tɔ esɔɛ ɖo eɖokui dzi. Eɖo sukulu, ɖo kpo vɛ, eɖo primaire, après eɖo collège, collège eɖo lycée. Lycée-a, enseignement général, eva ɖo enseignement technique, eɖo internat, ɛɛ, eɖo nuwo ɖo kpove ye ne woyi wova yi kpɔ structure-wo, wokpɔ bâtiment-wo, wokpɔ nu kowo wowɔ da ɖea, wo dzi la dzɔ. Ɛɛ, mu nyi ame sia ame ye la wɔe o. Fiɔxa be sukulu ŋutɔ tsã gbogbotɔ womele nene o. Ame ɖeke mu yi sukulu ɖɔʋui ɖe kpo o ye Mawu sɔ vision na ye be wɔ nua tɔŋgbe. Emegbea ne wova ɖo kpo veve toa ŋutɔ dzia, wola kpɔ nu koe Mawu be amea wɔ ye wola kpɔ be eɖo kɔndzi ɖo kpove. Amewo gblɔna be ne ame dze dɔ kpɔa, wobe ne kɔe va kpove. Ɛɛ kpove aɖe amewo mayi kɔndzi o la be ne kɔ va kpove ma. Ame ɖe kpe ŋgblɔ kpɔ be ne ame ɖe dze dɔ ne kɔe va kpove ne ŋgba yi kɔndzi o. Kpove be kã ŋutɔa, kɔndzi le. Ke ye mía tɔ Papa Numɔvi Dodzi Paul ye ɖoe. Ne mía tɔ la nɔ to na amewo be woŋgba yi kɔndzi oa ɖe, ela va ɖo kɔndzia? Ao la. Mi ŋgba nɔ gblɔ nu kowoe ye mi mu nyɔ. Ŋ, mi ŋgba nɔ gblɔ nu kowo mi nyɔ. Mawu yra mía tɔa ye Mawu nɛ nunya kple anyasã ye be tu sukulu ɖo kpo vɛ. Vɔa ɖe, wonya nɔvinye, ŋda sɛŋ dzi o lo. Mi le kpɔ Togo be prefecture wo kpata. Ne Yesu ŋva kaba oa, mi la kpɔ Jésus est la solution be sukuluwo le Togo be prefecture wo kpata me. Ɛɛ, mi la kpɔɛ ye mi la nya be ne Mawu yɔ ame ɖea, eyɔɛ nyanya wo ye. Ne mia me kowo be la vea dɔme na ɖokpoe la ve mi, vɔ ame kowo be la dzɔ dzi na, ela dzɔ dzi na wo. Elabe enukpɔkpɔ deŋkɔ ke le mía tɔ sia, ekeke, elolo. Mawu le zẽ sɔ le wɔ nuwo. Non seulement ele wɔ gbɔgbɔme be dɔa, enya be gbɔgbɔme be dɔa, ŋutilãme be dɔe kpasa nɛ do. Ye ɖeviwo ɖo la yi sukulu, ɖeviwo ɖo la akpla agbalẽ, ɖeviwo ɖo la nya nu. Tɔ be sukulu le kpo vi aɖe, école privée vɔa ɖe nene be xɔ nɔ. Ye mi la biɔ se. Egɔme nyi be ne Mawu yɔ ye Mawu kɔ ɖo dzia ɖe, communauté ke me wolea, wotsɔ woɖo la kɔe ɖo dzi. Woɖo la kɔe ɖo dzi. Elabe mía tɔa, Mawu sɔ nunya kple anyasã ɖe nɛ. Efutɔ xe mɔ nɛ mu te yi sukulu kɔkɔ vɔa eŋua mu hɛ va be alo mu tsu mɔ nɛ be ne wɔ nu ke ye amewo la yi sukulu la nya wo ma. Egblɔ nɛ be ne Mawu mu tre vava oa, yewo la ɖo université ɖo kpove. Ye mía tsã mí ka ɖo dzi be Mawu la wɔe ne Yesu ŋva oa, kpove be universitéa, ela vɛ eme. Ye pôle gãgãwo, kɔndzi gãgãwo la nɔ kpove ke la nyi kɔndzi de spécialité. Wo la te gblɔ be ne wo le lé edɔ ya lekea, kpove be kɔndzi ye wo la va ye wo la wɔe nɔ. Ye ne wo va ne wo docteur wo traité wo vɔa, wo la gba do gbe ɖa tsã ɖo ta wo ke la hɛn va be ne wo yɔ dɔ nɔ le ŋutilã mea, wo la yɔ dɔ nɔ le gbɔgbɔ me. Nɔvinye, ne ame ɖe le wɔ nu nyuia ɖe, ne wo nyi nunyatɔa ɖe, ɖo wo kpena ɖo ŋuti. Ame ɖe ŋvana be yeava gble nu nyuie o. Vɔ Afrika fiye kpo mi kpɔ ne amewo le, ne amewo le wɔ nu nyuia, amewo la va la dzi be yewoa gble eme. Enu nyuie mu dzɔna dzi na mía? Enu nyuie mu dzɔna dzi na mía? Míɖo la ti nu nyuie yome ne míaƒe du yɔ ne woayi ŋkɔ. Mawu neyra wò. Shalom, shalom. N'oubliez pas de vous abonner et de cocher votre cloche de notification.